Goodemorjen. Soo, de Titel, waut ekj jewält haud fa dise Bootschoft, ekj haud dän jenant: Daut Evangelium met niee Uagen aunkjikjen. Wan daut Evangelium ieescht mol woat openboat un Gott haft de Uagen opjemoakt, daut eena daut venämen kaun, waut daut Evangelium es, dan fangt eena de Dinja bät aundasch auntokjikjen. Un eena kjikjt de Schreft aundasch aun, un eena kjikjt de Welt bät aundasch aun. Ekj kaun denkjen, aus ekj mie bekjieet haud, ekj deed mol met eene Bus met no Mexiko, ekj haud mol metjedeelt. Un daut wia daut ieeschte Mol, waut ekj auleen reisen deed. Un soo hia auleen, oba doa Menschen opp de Bus, oba fremde Menschen. Un aus wie reisen deeden no Mexiko, ekj kjikj mie om. Un ekj bemoakjt de Menschen, woo dee sikj unjahoolen, woo dee Dinja deeden. Un daut wia gaunz interessaunt, waut doa passieren deed. Un ekj weet, opp eene Städ, doa kjeem een Maun opp, un dee stunt doa opp eemol mank de Menschen. Doa wia eene Tiet, doa wieren meist aus schwoate Menschen opp de Bus. Oba daut, de Kultua es een bät aundasch. Dee sent een bät läwendja, dee haben mea expression, soo aus eena kaun sajen. Un doa wia opp eemol eena, dee stunt doa, un dee funk doa aun, de Menschen aule von Gott sien Wuat vetalen. Doa opp Lied, doa hastich, daut wia nich lang, un dee haud de Menschen doa läwendich un mootich un eene Freid jebrocht. Un ekj docht, wow, daut wia noch rein interessaunt, daut aunhieren, woo dee soo hastich, dee haud de Menschen äare attention, dee haud de Norecht, de goode Norecht metjedeelt. Un meistens, een deel Menschen wudden daut aul jehieet haben, because dee stunden doa too, un dee wieren uk soo, dee horchten sea. Un daut jeef mie uk bloos väl Moot, wäajen daut wia ieeschte Reis, daut fa mie. Un dan bät seenen, woo aundre Menschen daut Evangelium metdeelen doonen, oba waut fa eene Freid dee kjennen metdeelen un bloos oppleien, like, daut es eene goode Norecht. Un hia gaunz fremde Menschen, eena weet nich, woo dee woaren sikj haundlen met eenem. Wan daut es, dee väl, dee Menschen, dee wellen je nuscht von weeten, dee wellen nuscht von hieren. Un waut een bät von Jesus met vetalen, oba weet dee, von haft met dee, un daut, wie wellen doa von hieren, wäajen daut deit Menschen leicht een bät jäajen aun. Wäajen sea foaken, wan wie von Gott hieren doonen, Gott sien Wuat hieren doonen, un wäa Jesus es, wan wie en onse Sind sent, ons deit daut jewess un schwoa, ons plajcht un ons uk nich maklich. Un sea foaken, wie sent uk en ons Hinjagrunt, daut nich too väl von de Schreft uk lieren un kjanen, nich? Un soo, wan eena opp eemol een bät too kloa Dinja utlajen deit, eena vefieet sikj, eena jeit eemol de Angst nenn, eena weet nich, woo hee saul met, es dit rajcht, es dit nich rajcht. Soo, wie mol deeden eene Lied besieekjen en Mexiko. Un Greta, wie fuaren eemol soo, du best grusom bät han. Dit wia een Maun, dee deed doa en de Kolonie väl met de Menschen toop schaufen. Dee haud noch Schlaubbekjsen aun, dee wia doa mank de Menschen, daut es een Mensch doa soo mank. Oba dee hauden, dee kjanden daut Evangelium un dee hauden Hoat fa Menschen daut metdeelen. Un aus wie doa han kjeemen, doa wieren eene junge Poa Lied doa jewast. Un wie wieren een kjlien Stootje, un dee kjlien bät met, von wua wie groot wie komen. Un wie vetalen von eena, dee haud sikj kort bekjieet un de Dinja, waut doa passieren deed. Un woo eena freien deed, wäajen soone Endanis en daut Läwen un waut doa passieet wia. Un daut jeef ons väl Moot. Oba dise junge Fru, waut doa wia, opp eemol dee jinkj de Angst nenn. Un opp eemol dee säd, Omkje, wie motten fluchten, wie motten, like, dee. Un aus dee wajch wieren, dan vetald dis Omkje, un dee säd eemol, wan eena too hastich, too driest Menschen aunräden deit, un too väl doa oppleien, daut es soo väl, daut dee panicking, dee jeit de Angst nenn un dee kjennen daut meist nich aunnämen. Un ekj docht, daut, like, fa mie un fa dis Maun, Fru, like, dee, waut wie dän besieekjen, dee freien sikj. Oba fa de Jast, waut dee doa hauden, dee kunnen sikj nich freien, wäajen dee kjanden daut Evangelium noch nich. Gott haud de Uagen noch nich oppjedakjt, daut dee kunnen daut aunnämen. Wan de Schreft sajcht, daut kjeena kjemt nom Voda, buta Gott dän trakjen deit. Un Gott es dee, waut dan daut openboaren deit. Un ekj well vondoag een bät von Paulus siene Jeschicht vetalen. Wie haben nich soone Erfoarunk, meiste von ons, aus Paulus haft jehaut, daut et soo driest, wua Jesus selfst haft dän aunjerät un aunjestalt fa eene groote Oabeit. Oba ekj denkj, aus jieda Mensch, derch Gott sien Wuat un derch dän Jeist un daut, dee moakt sikj kloa, dee rät am aun, eena kaun daut, I guess, feelen un hee kaun daut seenen, woo Gott en am sien Läwen haft jeschauft un woo de Dinja openboaren deit un woo dee daut de Woarheit wiesen. Soo, wan jie Bibel haben, wie haben en Aposteljeschicht Kapitel 9 gonen, un dan Varsch, wan wie Varsch 1 aunfangen. Sajcht: Saul oba schnoof noch emma om sikj un dreef däm Herrn siene Jinja to morden. Hee jinkj nom Huagepriesta un fruach am een Breef aun de Judenschoolen en Damaskus, daut wan hee doa irjentwäm opp disen Wajch funk, auf Mana ooda Frues, hee dee dan kunn jebungen no Jerusalem brinjen. Un aus hee opp däm Wajch wia un noda no Damaskus kjeem, schien met eemol plazlich een Licht vom Himmel äwa am. Un hee foll opp de Ieed un hieed eene Stemm to am sajen: Saul, Saul, wuarom vefolchst du mie? Un Saul fruach: Herr, wäa best du? Paul, soo aus hia Saul, nan hia noch Saul, dän siene Intention wia nie nich, daut dee wudd Gott domm doonen un dän vefoljen, nich? Daut wia nich sien Ziel. Dee docht, dee deed Gott siene Oabeit. Dee wia aum Wajch en dise Staut, dee wull de Christen doa toop kjrieen, dee faustbinjen un met no Jerusalem brinjen. Dee wull nich Gott sien Volkj. Daut wia nich sien Ziel. Un nu fruach hee, like, wäa best du? Like, wäm doo ekj hia? Un Jesus sajcht, wan du dise Dinja deist, wan du een Kuffel Wota jefst to irjentwäm en mienen Nomen, daut deist du to mie. Un krakjt soo goot, wan du deist Gott sien Volkj soo staut aundoonen, du deist Jesus uk aundoonen. Un sajcht hee to Paulus daut, wuarom vefolchst du mie? Un dan sajcht hee: Wäa best du? Un de Herr säd: Ekj sie Jesus, dän du vefolchst. Die woat daut schwoa woaren, jäajen de Stakjels to schlonen. Nu sto opp un go en de Staut nenn, un die woat jesajcht woaren, waut du doonen saust. De Mana, dee met am reisden, stunden un hauden nuscht to sajen. See hieeden eene Stemm, oba sagen kjeenem. Waut dee krakjt han kunt hieren, es doa bloos een bät een Ruschel, ooda han dee kunt eene Stemm hieren, oba nich vestonen. Wan opp aundre Städen, wua Paul daut von dit metdeelt, dee vetalt een kjlien bät veschieden aun. Oba hia es dise Mana, waut doa sent jewast, dee han daut nich kunt hieren, waut Paulus kunn hieren. Dee han daut nich, wäajen dit Message, waut Jesus haud, daut wia fa Paulus, daut wia fa dän, eene Oppgow, waut hee fa dän haud. Soo, en Varsch 8 sajcht: Dan stunt Saul opp von de Ieed, oba aus hee de Uagen opmuak, kunn hee nuscht seenen. See oba footen am aun de Haunt un leiden am en Damaskus nenn. Un hee kunn dree Doag nich seenen un eet un drunk uk nich. En Damaskus wia een jewessa Jinja, dee heet Hananias. To däm säd de Herr en eene Vision: Hananias. Un hee säd: Herr, hia sie ekj. De Herr säd to am: Sto opp un go opp de Gauss nopp, dee de Jlikje heet, un froag en Judas sien Hus, wua Saul von Tarsus es. Soo eemol dee bät. Hee haft eene Vision jeseenen, daut een Maun, Hananias, bie am nenn kjemt un am de Henj opplajcht, daut hee sien Seenen wada kjrieech. Dan säd Hananias: Herr, ekj hab väl von disen Maun räden jehieet, woo väl Schoden hee diene Heilje en Jerusalem toojesat haft. Un hee haft hia Vollmacht von de Huagepriesta, aul dee faust to nämen, dee dienen Nomen aunroopen. Eena weet, wuarom Saul es en de Staut. Dee es groots toom soone Menschen, aus dis Hananias, faustnämen. Un nu sajcht Gott to dän: Du saust gonen dän besieekjen. Un veleicht es, ekj hab mau dit, ekj hab von disen jehieet un waut hee hia well doonen. Un oba Gott sajcht to dän: Du woascht gonen. Un waut Gott haft uk to dän jerät doavon. Varsch 15: Oba de Herr säd to am: Go, wiels ekj hab mie am aus Hauntlanga jewält, mienen Nomen ver de Velkja, Kjennichs un de Kjinja Israel to brinjen. Wiels ekj well am wiesen, woo väl hee wäajen mienen Nomen Nomen lieden mott. Hananias jeef sikj opp dän Wajch doahan un jinkj doa em Hus nenn un lad Saul de Henj opp un säd: Brooda Saul, de Herr Jesus, dee die opp däm Wajch hiahan bejäajent, haft mie jeschekjt, daut du wada saust seenen kjennen un met däm Heiljen Jeist jefelt sennen. Un fuaz foll soo waut aus Schepen von Saul siene Uagen, un hee kunn wada seenen. Un hee stunt opp un leet sikj deepen. Un aus hee ieescht jejäten haud, kjrieech hee uk wada siene Krauft. Saul bleef noch een poa Doag bie de Jinja en Damaskus. Soo, dit es een Endanis, daut Saul sien Ziel wia Gott deenen. Dee kjand de Schreft. Dee wist, waut hee deed, oba dee wist uk, daut hee jäajen Jesus stunt. Un nu haft Jesus selfst sikj openboat to Saul, un dee es fuaz wellich, okay. Waut west du von mie? Dee freit sikj, dee haft sikj fuaz loten deepen, un dee es doa mank de Juden. Oba eensjemol daut es, wie kjanen aules, wie kjanen de Schreft von väaren, hinjen no väaren. Oba bie Gott daut ieescht kloa moaken deit, wäa hee es, wie sent goanich in sync met dän, soo wie toop met dän schaufen doonen. Oba hia fuaz dan kaun daut sennen, un, you know, dee dreit von dän eenen Wajch wajch, wua dee wull de Menschen faustnämen, un dee groots aundasch, un nu es dee met dee toop un lat dee Menschen dän groots deepen. Soo sajcht dan, Saul bleef noch een poa Doag bie de Jinja en Damaskus. Hee funk fuaz aun, en äare Schoolen to prädjen, daut Jesus Christus Gott sien Sän wia, un aule, dee am hieeden, wundaden sikj un fruagen: Es dit nich dee, dee en Jerusalem ombrocht, dee disen Nomen aunroopen? Un es dee nich häajekomen, dee fausttonämen un no de Huagepriesta to brinjen? Oba Saul wort stoakja un stoakja un prädicht soo kloa to de Juden en Damaskus, daut Jesus de Christus es, daut see nich jäajen am stonen kunnen. Mearere Doag lota beschloten de Juden, am doot to moaken. Saul oba kjrieech von äare Plon to hieren. See stunden Dach un Nacht opp de Woakj aun de Stautspuaten, om am doa doot to moaken. Siene Jinja oba neemen am enne Nacht un leeten am en een Kjarf äwa de Waunt rauf. Soo, dit wia, wie weeten, daut wia een utjelieeda Maun. Un dee kjand de Schreft. Un nu daut wia, Jesus haud de Dinja oppjedakjt fa dän. Dee haud een Rajcht doa en dise Städen, wua de Juden toopkjeemen, doa to räden. Wiels dit wia soon Maun, dee wia unja Mensch utjelieet. Gamaliel, jie haben schon doavon jehieet. Dit wia soon Maun, dee wia, de Menschen respakjten disen Maun, daut wia een weisa Maun. Un wan Paulus haud unja dän studieet, daut wia sea väl wieet jewast. Soo fa de Juden daut aunseenen, daut, hey, wie haben hia waut to horchen, waut dis Maun to sajen haft. Oba nu daut Paulus waut aundasch sajen deit, es waut de groots verhäa, daut dee wia Menschen bät domm. Dee es daut onjemaklich un dee wellen dän dan oppriemen. Soo, Paulus, dee wort stoakja un stoakja, un daut es wäajen Gott, dee haft dän jebrukt, om Dinja kloa moaken, openboaren un wiesen, krakjt soo aus waut hee haft fa dän jedonen. Un aus dee rät von, daut dee haben am von eene Waunt raufjeloten, daut dee kunnen doa veloten, daut de Menschen nich dän kunnen to hoolen kjrieen. You know, wuarom es daut, daut dee must soo plietsch veloten? Wan Gott en dän siene Sied es, un Gott well dän brucken fa dise Dinja doonen, wuarom mott dee soo plietsch utkjleewen? Jo, Gott haud jekunt een Enjel schekjen, dän Wajch opmoaken un sajen: Paulus, du go hia, ekj woa daut hia kloa moaken, du doa sajen, waut ekj fa die reed jemoakt, un, oba daut deit nich soo, daut, nich? Daut es nich gaunz soo leicht aus daut. Eensjemol, wan Gott wudd jewesse Dinja doonen, dan wudd Dinja soo väl leichta moaken. You know, Gott, wan du wurscht bloos soo un soo, un dan wudd ekj kjennen soo, un, oba daut deit nich. Hia deit Paulus noch utstäakjen, daut de Menschen dän nich kjennen faustnämen. You know, daut es hia lota, daut kjemt bat doa, dee woat faustjenomen, un dee woat no Städen jebrocht, wua dee nich verhäa wudd kjennen komen. Un doa kaun hee sien Zeichnis metdeelen, waut Gott fa dän jedonen haft. Dee kaun vetalen, wäa hee wia, von wua hee es häajekomen un rutjekomen, un dan daut Evangelium wieda metdeelen. Wan dee nich wia faustjebungen, un daut wudd nich soone Jeläajenheit han jekjräajen, om bie dise aunjestalde Menschen ver vetalen. Un soo rät doavon, en Varsch 26 sajcht: Aus hee no Jerusalem kjeem, proowd hee met de Jinja toop to komen, oba an wia Angst fa am un jleewden nich, daut hee werkjlich een Jinja wia. Oba Barnabas neem am un brocht am no de Apostel un säd an, woo Saul hinjawäajes dän Herrn jeseenen un met am jerät haud, un woo hee en Damaskus forchtloos en Jesus sienen Nomen jeprädicht haud. Dan bleef Saul bie an un jinkj gaunz frie met an toop en Jerusalem rom un prädicht gaunz driest en Jesus Christus sienen Nomen. Hee räd un befruach sikj met de griechische Juden, oba dee proowden am doot to moaken. Aus de Breeda doavon hieeden, neemen see am no Caesarea un schekjten am no Tarsus. Dan haud de Jemeent en gaunz Judäa un Galiläa un Samaria Fräd un buden sikj opp, un de Heilje Jeist jeef an Krauft un Moot, en Gottesforcht to waundlen, un see worden emma mea. Soo, et es interessaunt, like, soo schwind daut Saulus nich mea soo sea wiedaschuwen deed. Un daut haud et wada een bät doa ruhich jeworden. Doa sent je, jo, de Menschen, dee dan jäajen Saul stonen un wellen dän doot moaken. Oba dee sent nich soo sea, daut dee woaren nu, wie woaren nu de Christen oppbrinjen, wie woaren dee toop kjrieen un en Jefenkjnis nenstoppen. Daut es nich de Menschen äa Ziel. Oba aus Saul noch soo sea doafäa wia, dan wia et aula fa de Christen, daut dee musten sikj vestäakjen un proowen en Stich hoolen. Oba nu wia de Fräd fa eene jewesse Tiet, weens een bät dolla aus waut doa verhäa wia. Oba stal die mol väa, wäa weet hia, waut een Trojan Horse es? Soo een Trojan Horse wudd een bät soo sennen, wan wie sajen, du west een Jeschenkj to wäm jäwen. Oba en daut Jeschenkj hast du eent waut bennen, waut de Menschen nich weeten, waut doa bennen es, om dee Schoden doonen. Soo een Trojan Horse, wan wie sajen, daut dit wia een grootet Pieet, daut wia een Jeschenkj ooda eent waut, daut wia aunjestalt, un nu, doa wudd eene City dit nennämen, oba doa en daut Pieet wieren aul Soldoten bennen, oba de Menschen von de City wisten daut nich, dee brochten daut nenn, un enne Nacht, dan kjrieepen de Soldoten von daut Pieet rut un brinjen de City om. Un ekj wunda, woo väl von dise Menschen, wan jie dochten, daut Paulus soon Mensch wia, daut dee wull hia bloos enne Kjoakj maklich woaren, daut de Menschen wudden sikj aula openboaren, wäa dee sent, wua dee sent, un dan Nomes dolschriewen, un kjikj mol, du best dee, un du best dee, un du best dee. Un dan opp eemol wudd kloa woaren, hey, kjikj mol, dee haft sikj nich werkjlich bekjieet, oba dee es hia, om ons faustnämen un ombrinjen. Wan ekj saj mie, nu saj ekj, daut woat een groot Poat von Jedanken sennen. Wan dee weeten, waut dee verhäa aules deed. Un woo es et daut nu, dis Mensch, dee wia soo strenj doa, nu sajcht hee, dee es met ons toop. Oba dan de Barnabas, daut wia soona, dee wudd leichta Menschen Moot jäwen un säd, kjikj mol. Dee wia, daut es een Support fa väle Menschen. Un dee brocht am wada verhäa un säd, kjikj mol, dit es waut passieet es en sien Läwen. You know, wie sent nich aula soo aus Paulus. Oba Paulus haft Menschen en sien Läwen, waut Gott dee brucken, om dän halpen wieda schaufen. Wäajen aum Aunfank, doa wia dis Maun Ananias, right? Daut es de eensje Städ, waut wie von dis Maun hieren doonen, woo Gott dän brucken deed. Oba dee haud een kjlienen Punkt doa to doonen. Daut wia gonen bie Saul de Henj oppläajen un fa dän bäden, un daut Gott wudd de Uagen wada opmoaken. Nich? Un soo Gott haft dän jebrukt om hia. Un hia, lota, Gott brukt Barnabas, om uk Paul halpen wieda schaufen met de Oabeit, waut hee fa dän haud. Wäajen Paulus haud eene besondre Oabeit. Gott haud dän jewält, om met de Nich-Juden schaufen, om met dee toop metoabeiden, om dee en daut Gott sien Volkj nenbrinjen. Petrus, dee haud eene Oppgow, ekj jleew, et es en Galata, Kapitel 2, ekj weet nich mea. Petrus, dee haud eene Oppgow, no de Juden to gonen, oba Paulus haud eene Oppgow, no de Nich-Juden to gonen. Dee haud eene besondre Calling von Gott, daut dit wia eene Oabeit, waut dee hauden. Un eent, see woaren uk von Paulus un Saul, you know, ver dee sikj bekjieet haud, wia daut een Saul, un nu waut hee bekjieet haud, wia daut een Paul. Un daut es oba nich gaunz soo aus daut es. Daut wia beides dee Nomen, oba mank de Juden brukt dee Saul, oba wiels dee soo aunfangen tosamen mank de Nich-Juden schaufen, daut wudd dee aunfangen sien Nomen Paulus to brucken, because Paulus wia dolla mank de Nich-Juden aunjenomen, wan daut wia een griechischa Nomen. Un soo, dee säd, to de Juden wudd een Jud sennen, to de Griechischen wudd een Griech sennen. Dee wudd to aule Menschen sennen, waut dee fält, toom daut Evangelium wiedabrinjen. Un krakjt soo goot, dan, wie kjanen dän meistens aus Paul. Wäajen en Aposteljeschicht, Kapitel 13, Lukas es de ieeschta, waut doavon räden deit, daut Paul wia noch een Nomen von sien, nich? Daut wia uk noch woo een Wajch woat jenant. Oba von doa wieda es daut, dee woat Paul jenant, wäajen groote Poat siene Oppgow wia met de Nich-Juden un daut halpt dan sea väl to de Menschen aunräden. Soo, ekj weet, daut wie sent, aus ekj mie mol bekjieet haud, doa wia eene Tiet, ekj haud daut Evangelium jehieet, ekj haud jehieet, waut Jesus haud fa mie jedonen. Ekj wia opp dän Punkt, jo, woo väl haben Menschen die mol jefroacht, wan du wurscht stoawen, wua wurscht du hangonen? Un eena wudd een bät soo twieweln, like, eena well daut nich sennen, oba eena kaun daut nich kloa sennen, daut eena wudd em Himmel nenkomen, eena wudd dolla veleicht dän aundren Wajch. Un daut Evangelium haud ekj jehieet, jieda Mol, de Schreft steit oppjemoakt, oba ekj kaun noch denkjen, eene Tiet, wua Gott haud mie een Jewessen daut mol soo schwoa oppjelajcht. Ekj wia opp eene Städ jewast un, you know, ekj deed mien oolet Läwen fieren, aus wie dan aule deeden. Un Gott opp eemol haud mie een Hoat oppjelajcht, soo, kjikj mol. Ekj haud die aules jewäsen, waut ekj fa die jedonen haud, waut Jesus fa die jedonen haft, un woo ekj haud een Wajch oppjemoakt. Du gost trigj en dien oolet Läwen nenn, un doa läwen aus du west, ooda du gost hia von hia fuat, un du folchst mie nu. Ekj well nich sajen, daut mien Läwen soo een Endanis moaken deed. Wäajen daut Paul, dän sien Läwen, daut muak een grootet Endanis. Daut wia een besondret Läwen, waut hee fieren deed. Mien Läwen, daut wia nich soo hastich. Oba ekj haud een Entscheid. Ekj jinkj von doa wajch un ekj jinkj doa han. Soo, mien Ziel wia, dolla hia aus hia. Ekj wull uk wajch. Oba eena deed soo han trigj. Oba daut, waut Gott am oppläajen deed, nich? Daut wia daut bät waut Paulus dan haud, wua Jesus to am säd, you know, wuarom vefolchst du mie, nich? Un bät soo kloa wia daut dan uk fa mie, it's like, waut deist du? Waut west du doonen? Daut, du hast eene Entscheidunk to moaken. Un Paulus sajcht hia dan, waut west du von mie? Waut saul ekj doonen? You know, un dan jeit hee no Damaskus doa. Wie haben de Schreft, wie hieren daut Wuat, wie haben foaken Menschen un Posters un Varschen, aulawäajen rom ons. Un foaken, wie kjennen spieren, wan Gott es kloppen deit. Wan daut sajcht, wie kjennen nich no Gott komen, but fa de, hia. Johanes Kapitel 6, es een Varsch. Paul, dee haft hia een langen Striep, waut hee vetalen deed, oba doa daut gaunze Kapitel mol läsen. Bie eene Städ sajcht: "Kjeena kaun no mie komen, wan de Voda, dee mie jeschekjt haft, am nich trakjen deit. Un ekj woa am aum latsten Dach oppwakjen." Noch een Wuat fa trakjen, waut daut Wuat, een griechisches Wuat, ekj weet nich, woo krakjt waut daut saul sennen, noch een Wajch, waut daut saul sennen, daut es uk schlapen. Oba daut selwje Wuat woat jebrukt en veschiedne Städen en de Schreft, daut woat uk jebrukt aus schlapen. Soo, eenje Menschen, dee komen wellich, un eenje Menschen, dee woaren jeschlapt, oba dee komen. Wäajen, dit es, Paulus sajcht, you know, wan du jinkjst, Oba woo lang kaust du jäajen stonen? Daut es jäajen Jewessen stonen. Wan Gott die roopen deit, like, daut es onjemaklich un daut bodat die un, oba Gott, dee es dit nich. Dee schlapt eenem nenn, whether you like it or not, you're coming. Right? Wan daut es, wan Gott, dee haft ons jeroopt, dee haft ons waut em Hoat oppjelajcht, un wie wellen opp, wie doonen soo han trigj. Un ekj docht, wan ekj daut Wuat bestudieren deed un daut met aundasch aunkjikj, daut wia noch interessaunt, nich? Wan Gott es dee, waut ons roopen deit, you know, Gott es dee, waut ons daut openboaren deit, un uk waut de Oabeit en ons Hoat schaufen deit. Oba wie woaren jetrocken, nich? Wie woaren, soo wan wie sajen, ekj sie hia un Gott es doa, dee woat mie doahan trakjen. Miene Been woaren veleicht een bät schlapen, oba dee woat mie trakjen. Dee haft mie jeroopt. Un dee weet, waut dee deit. Un soo eensmol eena kaun je een Zeichnis hieren, woo krakjt daut passieren deit, nich? Menschen, dee wullen nich, un dan opp eemol dan jäwen dee bie, un nu kaun Gott dee brucken toom wieda schaufen, Evangelium wieda brinjen. En Aposteljeschicht Kapitel 13, Varsch 44, wua wie aunfangen. Sajcht: Aum näakjsten Sabat kjeem meist de gaunze Staut toop, daut Gottes Wuat to hieren. Aus oba de Juden aul daut Volkj sagen, wieren see aufjenstich. See saden sikj Paulus siene Räden jäajenaun un lasterden äwa daut, waut hee säd. Dan worden Paulus un Barnabas brow un säden: Junt must daut Gottes Wuat daut ieeschte jesajcht woaren, oba wiels jie daut nich aunneemen un junt selfst nich wieet achten, daut eewje Läwen to haben, dan go wie no de Nichjuden. Wiels soo haft de Herr ons daut befolen: Ekj hab die daut aunjestalt, een Licht fa de Nichjuden to sennen, daut de Radunk derch die kaun äwa de gaunze Welt jebrocht woaren. Un aus de Nichjuden dit hieeden, wieren see froo un loowden daut Gottes Wuat. Un dee, dee daut eewje Läwen bestemt wieren, kjeemen toom Gloowen. Wie sent de Nichjuden. Jesus selfst haud Paulus aunjestalt, toom no de Nichjuden daut Evangelium metbrinjen. Ekj sie nich een Jud. Soo wiet aus ekj weet, wie haben kjeene Juden hia mank. Oba de Juden wieren dee, waut Gott deed brucken em Oolen Tastament, toom sienen Plon wiedabrinjen. Oba hia, aus Jesus wia jekomen un Dinja openboaren deed, dit wia fa de gaunze Welt auntonämen. Fa de Juden un fa de Nichjuden. Soo foaken, daut wia, daut wan du nich een Jud wieescht, dan wieescht du nich Gottes Volkj, du wieescht aul veloaren. Oba Gott haft de Däaren opjemoakt fa de Nichjuden. Un Jesus selfst haft daut aunjestalt, daut de Däa sull opjemoakt un daut Wuat sull jeprädicht, daut de Menschen de Woarheit kjennen kjrieen un hieren un aunnämen un frie läwen. Wan wie daut Hopninj nich haben, wan wie daut nich woaren haben jekjräajen, what's the point, Punkt von ons Läwen, nich? Gott haft hia een grootet Bilt von Aunfank Welt bat Enj Welt. Un woo de Dinja toopstalen deit, daut es wundaboa. Daut kjenn wie nich mea venämen, de krakjt de groote Plon. Oba daut es bloos foaken nich to bejriepen. Un daut es wie foaken Dinja gonen aun. Like, Gott, waut deist du? You know, Gott es Gott. Un dee haft een Plon. Un dee haft de baste Superhero Story mol toopjestalt, waut een Mensch kaun sikj utdenkjen. De Movies proowen je daut foaken een bät no to doonen, wie jlikjen feine Superhero Stories. Oba waut Gott deed derch Jesus fa de Welt, daut haft hee fa aulem jedonen. Un wan wie dit ieescht aunseenen kjennen, Gott haft ons daut opjemoakt, wie freien ons doa aula too. Un weetst du waut, dan kaust du noch leichta Jemeenschoft haben met aundre. Daut trakjt diene Menschen, daut trakjt diene Zone, besonda waut aul met de Kjoakj to doonen haben. Wan du ieescht wua toopkomen deist, du setst bie een Desch doa, daut kjricht dan, wua wie sajen, wua Christen toopkomen, du setst bie een Desch doa, daut kjricht dan, wäa du best. Oba ekj saj, du woascht welkom sennen doa bie een Desch. Wan de Welt ieescht wua toopkomen haft un ekj doa bie een Desch doa sitten doo, un de Menschen dan sajen, waut west du hia, un, you know, kaust hia veloten. Jo, daut es een Dinkj. Oba aus een Gotteskind, du hast eene groote Famielje, waut es waut doa woat toopjebrocht, wua dee sikj en Christus kjennen sikj toop aunnämen. Wie jagen ons doawäajen foaken. Wie sent Menschen, eenkoppje Menschen. Un eena deit Dinja soo un eena deit soo un daut. Oba wan wie no Gott kjikjen doonen un met de Help von de Heilje Jeist, wie kjennen eene Oabeit doonen, waut Gott fa ons haft. Wie weeten nich emma, waut daut es. Veleicht es daut eene kjliene Oabeit, waut daut eena es. Daut haft een kjlienen Punkt to doonen, doa waut wie weens aunwoaren doonen. Un Barnabas, dee deit doa een Punkt aun doonen. Oba wäa weet, waut daut groote Bilt woat sennen, wua wie en de Oabeit een Poat aun haben. Wan, foaken de behind the scenes work, daut waut de Hinjagrunt waut jie doonen, es foaken mea wieet aus waut doa väaren es. Because daut waut doa väaren es, daut deit nich groot soo von selfst wiedakomen. Daut es de Oabeit waut en de Hinjagrunt waut passieet. Eensmol daut derch Jebäd waut eena deit. Wan see foaken, wan de Menschen trakjen, dan daut es uk aul foaken daut Gott haft eent von oppjelajcht, hee kjemt. Wan wie fa dän bäden, un hee fangt dus aun fa dän bäden, un daut Gott aunfangt to schaufen un trakjen. Un daut es dit trakjen, nich? Rät hee, na, jana dee stankat un stankat, un opp eemol dan jeft hee bie, un woat hee frie jesat. Oba bemoakjt daut mol, wan jie reisen dan von de Jugend, wan eena daut Evangelium aunkjikjen deit un om de Welt, woo Menschen veschiedne Dinja haundlen doonen. Daut es wundaboa. It's exciting. Oba ekj well doabie loten. Lot ons toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die, daut du hast Menschen jeschekjt, om daut Evangelium no Nich-Juden brinjen, soo daut de gaunze Welt kunn een Poat aun haben, waut du fa dee hast. Un ekj bäd, daut dit woat emma kloara un kloara fa ons woaren, daut wie kjennen en Fräd dit aunseenen un aunnämen un uk wieda metdoonen. Wäajen daut es nich een plietschet Dinkj jedonen, waut du jedonen hast, oba daut es je een grootet Dinkj, een Dinkj, waut de gaunze Welt fält to weeten. Un ekj bäd, daut du wurscht ons Krauft jäwen, toom ons halpen, de Wieed metdeelen to aundre, daut du wurscht ons Weisheit jäwen, woo auntoräden. Daut es je foaken, eena weet nich, woo Dinja to sajen ooda doonen, oba du best je dee, waut en ons Hoat schaufen deit. Du best je dee, waut haft Jesus von doot oppjestonen un du schaufst en ons. Un deeselwje Krauft es du uk toom ons methalpen. Soo halp ons, diene Oabeit mettodoonen, daut wie uk en dee Poat noch een Fräd kjennen haben. En Jesus sien Nomen. Amen.